Si, manera nos tur sa, riba djaluna nos tin nos seniors bonus. Normalmente riba djaluna di e luna di januari e 50 plussers nan ta bini, nan ta hunga 50 punto y nan ta ricibi $10 free play. Pero biaki nos ta haci un bonus round pa nan cu ta bira e ultimo djaluna di luna. Cu e bonus drawing aki nan ta hunga 50 punto, pero cada 30 minuut nos lo saca dos ganador. Caminda nan por gana un maximo di $200 den free play. Esey ta bira ariba djaluna. Y ariba djabierna y djasabra nos tin nos Superstar Cash. Caminda nan ta bini, nan ta bin hunga 125 punto. Anto dra asina nan ta participa pa gana premionan den cash. Un maximo di $750 den cash. Nos lo ta sacando tres ganador cada ora cu ta cuminsa for di 7 or, 8 or y 9 or. Esaki ta bira ariba weekend, djabierna y djasabra, nos Superstar Cash. Y dia 22 di januari nos tin nos Lucky Rabbit. Esey ta e Chinese New Year. E ta cuminsa for di dia 9 te cu dia 22 di januari. Tin cu acumula un 250 punto. Y asina dia 22 di januari, cuminsando for di 3 or, nos ta cuminsa print e ticket te cu dia 7 or y 45. Pa asina 8 or di anochi nos saca nos ganadornan, cu por gana un maximo di $1000 den cash. Esey ta bira pa nos Chinese Year Lucky Rabbit. Y tambe dia 25 di januari nos tin nos dia di Betico. Caminda bo ta bin casino, bo ta hunga 75 punto y asina nos lo saca dos ganador cada 30 minuut, cuminsando for di 4 or te cu 7 or. Caminda por gana un maximo di $400 den cash. Y ta invita un y tur pasa na Wind Creek Casino y disfruta di tur nos promocionnan cu nos tin pa luna di januari. Arranca este año 2023 y, como siempre, como nos estábamos esperando, Wind Creek, Crystal y Seaport Casino llegan con grandes campañas y promos para este mes de enero para toda la comunidad. Así que ya lo saben, si ustedes quieren participar, jugar y ganar premios increíbles en el casino de moda, tienen que venir bien sea a Crystal o a Seaport Casino.